batuk pilek bolak-balik, itu bukan sekedar kebetulan. Itu tubuhmu lagi kasih kode keras. Mungkin perlu ubah taktik untuk tingkatkan imun di tengah cuaca yang ekstrim. Ketika imun drop, penyakit mampir seenaknya. Kerjaan keteteran, mood bubar, hidup pun terasa berat. Imun yang lemah bisa karena kurang tidur, pola makan berantakan, stres, atau polusi. Kalau benteng tubuh ini jebol, penyakit gampang masuk. Wangi doang nggak bikin kebal, vitamin sekali minum nggak bikin imun langsung jadi baja. Zimuno hadir dengan madu murni, daun kelor, dan temu putih, dan herbal pilihan untuk bantu imun tetap siaga. Rutin minum, tubuh lebih tangguh hadapi penyakit. Kalau imun panik, kasih taktik mulai dari sekarang, jaga imun dengan Zimuno.